Yo, komarli jo, pini ke isi prekjek nanglitum aphan eson ahormu lake ekdom BJP asorkar pen kethenei ahormu lo to ho. Yo, latrine arong, la-an mat ke long-et-e, sitame pu long jaijai jalo la. Alangtum la ning kangsam kangsam ahem he. Kelang pen ning samjot ahem te pilo, ning samse ahem te pipedet, amen le do ta thanpet. Amen ave ta long aret, amen do ta long aret jalo. Aji lahenlo yo don marli atum. A latrine ahem ke, anke kadokave latrine ahem abangke angsong pu abangke arjap dor kroi yo, arjap dor kroi ateng pote 7 foot, 7 foot bak doji. Anke arlo abangke jo, non neli kelut chok ateng pote, ko-an lo jo. Kolo 1.5 foot, arpan arjon ta. Jo, chete varanda dorde. Lut chok te arlo lang kebi adim konat lone. Pen, jo, koson ma lake kedui ta ho. Lang bi adim avelo, chete var adim avelo. Anke jo. Adim masi avelo, athai masi avelo, lapu-an vel jo. Jo, chete var chen lo. Anke koson an lone jo. Anke anun jok ta labang pu ini bikok cholang don atum jo, non ta rungtang un jo. Jo, la rungtang lo ke jo. Jo. Mane ladak, lake anun jok lo ta ho ho. Ko-an lo? Ko-an 3 inch ba, 5 inch ba, bisi bisi. La-an avelo, anun jok lo tho, anke lake longle pip nangpo. Anun jok lo, mon tomon thelo te ponphit po lake. Lahenlo BJP ta sorkar non la. Lake komat alang dak langhin lake local EM pen VDC chairman atum kachingvai alam tahai po. Development pinang itum ta pu tahai po. Jo la anung anta nangpaklang-et po don atum jo. Lake kaita itum la APHLC aphan abangke chobai pu-i ke. Te lake chobai kalilo ke jo. Jo. Komarli chingnek meme ong jo, don atum jo langtha jo. Lata le jo. Lata welding lok lok pusi, adon adon ahem thonam kok kok ta ho. Jo, anke ating a-condition non lang na. Ating a-condition abang koson an ne. Oi, ating condition ta. Jo. Jo, ingreng. Oi, jo. Jo, don atum jo. Jo. Oi, don atum lake non mal ho. Oi, jo komarli ave pinbung. Dan lo komarli. Jo, jo komarli BJP asorkar development jo lake non mal jo. Lahai anta lo. Ba, komarli. Si lalo don atum non abangke la non next upcoming election he. Latum abangke lasai aphan lo. Na la non MLA ahut he vote achohang aphan lo. Mone lahai latrine nangkepi ke komat lo. BJP atum si nangpi ke po manghu dore no don atum jo. Nangkepiji pote lahai kali, itum development ke mesen. Lake le nangpi tame a latrine ta. Ta mesen a latrine nangpi tha. Non laso ateng pote komat lo. Majok ta ning dokde jo. Anghap ta do jo. Don atum jo. Jo. Jo, lasi APHLC atum ke lasi jongdun nangkok tik lo ke. Kechokche theklor ke ante kepulo jo. Lata development pulo. Ening oi meme jo. Kipi de pi pamen le mesen ason. Lake le pipe pipe de ne. Jo, don atum lasi nangpaklang lo, labangso video ke. Nanglitum un-an pen che-share ik tha, lang ik tha, lasi, neli ahin pen rat aphan sitame nanglitum aphan nangpaklang lo. La-an avelo don atum jo.